Aku enda ingat ke nama tang utai tu cherita tu nyadi ba menua Memaluh din. Lama cherita tu udah urung taun 60-an suba meh. Nyadi ba menua Memaluh nya tadi bisi deh siku indu ke benama Kinta. Kinta tu bajik udu ai. Au. Ko sida iya, sekayu rumah panjai nya sigi nadai telaban ke pemajik mua Kinta. Maya nya Kinta tunang sigi iya dara raya kira ke nang sigi udah iya tau ngatur pengidup diri kira ke belaki. Lebuh maya Kinta tu ke dara dia iya tadi. Sebulan sekali iya tu tadi sigi nadai ba rumah. Sebulan sekali. Aaa dia meh maya hari manah nadai ujan penama semua hari mega terang bulan mega terang. Iya pansut ari rumah nya. Nuju ke siti bukit mua rili rumah panjai sida iya. Nyadi bukit nya chukup ai peninggi umbas ai peninggi. Ba atas bukit nya lebuh maya malam hari dia meh kinta nya tadi lalu duduk ba siti atas batu. Batu nya manah amai bechurak burak. Iya betapa meh nyedia tadi. Semalam malam malam nya. Aaa dia meh udah pagi siti baru iya pulai. Baka nya belama lama nya au sebulan sekali sebulan sekali. Ko jerita tan nadai enda sida iya serumah nya wai enda ngira laki indu nembiak mit kelebih lebih agi orang ke temuai datai. Nadai enda. Besema tauka besebut tauka betusi nyadi buah mulut orang pemajik mua kinta nya tadi pajik amai chukup pajik. Sema ku jaku au enti nurun mandi kai bala sida ukui ke bemain betengah laman nya nemu duduk ngetu ngenung ke diwai. Mayau ni bu sebut au. Mengerimbai belama rindu begulai enggau iya. Burung ni besebut wai pama meda iya pansut ari rumah ke dih. Rami richah burung gaga ke iya pansut rindu meda pemajik mua nya tadi. Diumba ke sigi tebenung dara raya tubuh gumbas pemanah enda kelalu kurus enda kelalu gemuk kira ke perisi baka nya nya tadi iya ga burak amai buk ga panjai. Mata iya sigi segala wai idung mancung sigi bajik. Maya nya suba kinta tu au laban maya nya tadi tu ai orang ke agi dunya dunya lama ne iya sigi nadai kala tinggal enti sida ke indu nya tadi ngereja pengawa. Reti iya tadi enti ba rumah ni sebut temu iya magang semua pengawa berumah. Iya mega. Ba tanah enggau orang berikan enggau orang maku nubu bumai menya tadi sigi temu iya magang magang. Nyadi sida kinta tu tadi ba menua tu ba menua nyin menua ulu menua ili menua sepiak tadi kiduai nyu besebut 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 ke nya tadi nyadi ba randau ba jaku orang au. Orang ukai te berapa kali datai enggau apai enggau indai bisi keda tadi keduai lalu mai manuk mai tajau menya tadi wai mai babi menya tadi au mai pinggai lama mai duku menya tadi kena orang nanya sinta eh kinta nya ke bini. Tang kinta tu sigi madah nyaut bedau ka bedau ka belaki. Laban ba ati kinta din bedau tetemu ke laki ke ngam nyangkut ba ati iya bedau. Ulu ari menua sida iya nya bisi siti menua wai. Nyadi siti menua nya tadi bisi siku lelaki. Aaa lelaki nya ke benama Lalang. Nyadi sida menua lelaki ke nama Lalang tadi jauh mimit. Nya malai sida itu tadi enda ampit enda ampit kena pansa au rimbas berita kinta ke indu ke chukup bajik. Ba menua nya lalang tu tadi Bujang Raya. Iya chukup sigat besai tinggi sereta kering tubuh bepaga dada bidang amai. Lalang tu siku lelaki tauka orang bujang diketakut ke orang dipebasa ke orang iya mega dikerindu ke orang. Ba bedilang iya wai ba ruai penuh alai enu pala munsuh. Iya tu tadi enti sida iya ngayau ba lalang tu nang sigi nyadi tuai kayau sida iya. Iya chukup mayuh penemu kering au macam penemu nya kebal dia menya tadi au jalai tegar belanda tegar iya mega nemu lesap au. Malam nibuh sebut nibuh bekena ke lampu sema ku jaku malam. Ulih meda utai malam kadi. Nyadi lalang tu tadi aaa ngintu gawai weh laban iya nyu bisi mimpi. Mimpi ne tadi tulung antu udah iya bisi taring babi. Mimpi iya baru kadi tulung antu rantai babi. Nemu ke tak nama reti tuju rantai babi nya. Udah iya bulih nya iya lalu nyambut miring ke nya ngintu begawai ke nya. Lebuh ke maya ke begawai ne tadi tu ai mayuh orang datai ari menua sepiak datai ari menua tu bala madi bala kaban belayan datai kia magang-magang. Nama rami meh sida nya tadi nyadi meh pengawa sida lalang tadi ngirup meh sida nya tadi au pangki ke gelas betabuh ngajat meh sida nya tadi. Bala temuai bisi betusi sebut bajik indu kita ditu tang enda telaban ka pemajik kinta, kinta ga bajik agi. Pia ko bisi dinga rimbas pening lalang lebuh sida ka ngirup. Dia lalang lalu nanya dini orang ke benama kinta menua ni, ni pemajik iya. Nama kami serumah tu nadai pemajik iya pia. Pia ko lalang weh. Ooh enti di meda agi ngelima Tanjung Nikal pulai bedau telaban ke pemajik kinta iya ga tinggi. Tubuh ga manah amai mua segala mata segala idung mancung buk ga panjai amai. Ko orang ke iya ga landik beranyam landik ngintu utai da rumah tanah temu iya magang magang. Sigi urung iya tau da ambi ke bini. Tang kami tu udah nguji magang nanya apai indai iya. Apai indai nadai beleman. Iya nya aja ke beleman ku iya tadi bedau ka belaki laban bedau tetemu ke laki ke ngam ba ati iya. Pia ku bala temuai nya wai ke duduk enggau iya betunga ngirup nya tadi sambil makai tunu babi nya. Uji deh jang udah tembu pengawa tu kira ke ngambi seminggu da agi deka datai. Undur dikili kin uji napat ke indu nama kinta nya. Pia ku Aki Lagau ai. Nyadi Aki Lagau tu tadi au aki sepiak bilik. Nyadi iya tu tadi laban ke begulai ngirup dia Aki Lagau tu nyadi indai indai Lalang ketuai. Aki Lagau tu suba orang ke sigi kering bekayau. Tang umur udah tuai iya mega enggai bekayau agi ngetu bekayau semua pengaruh iya tadi turun ke ngagai Lalang magang-magang. Pia mega pengaruh apai Lalang empu diberi ngagai iya nya ke ngujung ke Lalang tu kering kuat amai-amai. Au uhh kada orang indu ka ka aku tu aki aki. Pia ku Lalang au sambil ngelanggak ai tuak iya. Ooh ni tau munyi nya uchu. Mali kitai munyi nya. Anang kitai ke bedau nguji. Orang bukai engkai enggai di engkai aka ukai kitai nemu. Pia ku ake lalang wai sambil ngetil pah iya. Anang irau deh enti deka berangkat gin madah ngagai aku. Aku bisi utai diberi ngagai ti. Pia ku aki aki lagau ai. Neh agi bisi pi aki ku Lalang. Undi nemu nadai ukai nya semua keturun agi di magang bisi ke tinggal nya ku iya wai. Ninga nya pia tadi Lalang mutus ati timpuh seminggu deka datai iya deka undur kili kin ngiga indu ke benama Kinta. Aaa tembu pengawa sida enti tu ai malam nya aki lalang ke benama aki lagau tadi ngunsut iya siti minyak enda nemu minyak nama nya nemu pemanis kini nya pemandang kini kitai enda nemu. Bekayuh tudah lalang tu laban suba ukai nya bisi jalai darat ukai bisi ngena kerita muto bekayuh nya meh nya suba. Kayuh ati diri kayuh entara wai. Sehari semalam lalang tu kayuh. Datai ba pendai orang tanya iya ukai ga. Datai ba pendai bisi orang indu dara benama Kinta kita rumah panjai tu. Ku lalang wai nadai ga ku orang kala ninga kita. Kala nyin dili kin agi rumah iya. Baka nya kayuh baka nya baka nya baka nya belama. Sepuluh lebih buah rumah panjai udah dipansa lalang tu tadi. Iya ke 11 baru iya nuntung ba tebing sungai. Orang madah ba dia ujung nya sekali baru rumah indu dara ke benama Kinta. Emm nama lalang tu tadi nang sigi orang nyikap diri ngepan chukup manah. Niki iya ke rumah. Au datai iya ke rumah dia iya lalu ngiga dini ruai tuai rumah. Seninjik bendar kaki lima ke dituju iya nya tadi kaki lima sida tuai rumah. Nyadi tuai rumah meh nya nadai mindah weh. Au iya meh nya benung kiruh meh ngerut rutan kena iya mingkai raga. Au duduk meh nya tadi genah ketuai rumah bala bukai datai magang-magang. Au orang tadi wai bela betusi bela jaku pangan diri madah ke anak temuai nya kering amai besai amai. Takut meda iya ke ngepan ne manah amai. Taja pia iya mega sigat. Au kengka ke orang ke bejaku nya tadi wai lengan iya. Mesai pah siku ke sepiak duduk ngan nya tadi empa pemesai nya. Dia meh tuai rumah orang bukai berati ke ilang nya. Nyadi ilang nya tadi ba ulu ilang nya bisi buk wai. Reti nya tadi ilang nya udah bulih pala. Nya orang nemu lalang tu sigi ukai orang sengapa. Peda enda lama udah nya ngangau orang ngindu ari bilik ngangau mai anak temuai makai madah ngapai iya bai tama ke bilik utai udah mansau magang ku orang nyawa indu ari din tadi. Sereta delalang tu tama ke bilik kin dia maya tu tadi lalu satup mata enggau indu ke benama Kinta. Nya nemu kita Kinta nya tadi anak tuai rumah nya dia. Ooh nadai beleman utai udah sedia magang pemakai lahu ai tadi udah magang-magang nya dia. Pajik amai indu nya pia ku ati lalang wai. Iya nadai entuka nyingkang au nyuka memalu iya tadi tang taja pia orang udah ngangau makai tu rumah udah ngiring iya ngagai iya pejalai. Pajik amai nya mata ke nya manah idung nya mancung iya ga segala iya ga tinggi besai iya ngipak amai ku lalang. Makai nadai entu terenah makai laban iya ke duduk betunga ngindu dara ne tadi. Lelebuh maya ke enda ingat satup ga mata seduai perening pangan diri lalu ngelari ke mata diri empu ga au. Malu tudah makai agi ka tang madah diri empu udah kenyang. Iya perlu pansut ke ruai baru. Udah tembu makai tuai rumah udah ngenah ke tuak berandau baru. Aku tu nya munyi salah jaku seleka igat. Ukai ga enda tau ukai ga mali nuan nemuai sigi dasuh dipinta rindu kita ke datai. Tang nyu nanya ke tuju tauka pejalai nuan tu tadi igat. Sekali ke nya pejalai lantang tauka nya pejalai tusah. Kala bala tu bisi ditu magang ambi nyamai ga nuan madah. Pia ku tuan rumah wang. Aaa ninga nya tadi lalang lalu ngirup ai tuak ai dulu kena ngurah rekung iya udah nya tadi baru iya nginsur penuduk iya manah manah. Aku tu aya ngain ne madah ngan kita serumah. Aku ke benama Lalang datai ari menua ulu din ujung sekali. Aku sigi pejalai bujang ukai pejalai tusah ukai pejalai berumban tang aku tu pejalai lantang pejalai tubuh murus. Sigi baka kami ke bujang menya tuai bejalai ngiga manok enti kita ditu bisi manok ke tau di bai pulai au nya meh utai ke pinta aku. Pia ku Lalang. Oh ninga munyi nya tadi bala ke ba ruai dia lalu nangkap utai ku iya. Ooh nadai nya salah igat tepemilih nuan aja ni ke deka nuan. Mayuh ditu igat au ni bala ini indu ku udah nadai laki nya bisi. Agi tetau amai nya. Ku tuai rumah wai. Au sambil nyukir pah iya ba patung iya. Lalang tuchum aja. Bala indu dara ke ba rumah nya wai nyudah pansut magang-magang laban nyu ninga bisi anak temuai chukup sigat sereta tinggi besai kering datai ke rumah panjai sida iya. Pela ba kedijir aja duduk nya dia tadi tuchum lelinsum merening lalang nya bayam pemanah mua lalang tadi. Baka tu tuai. Aku bisi ninga kita serumah tu ngembuan siku indu chukup pachik. Nyadi berita nya tadi nyu didinga aku nyentuk ke menua kami din. Nya alai aku enggai enda ngamat ke ngabas ke penentu nya meh nya tadi sekali ke nya amat tauka nya betundi kini orang ke madah ngagai aku nya tadi. Aku kitu ngiga indu ke benama Kinta. Enti kita ditu bisi indu benama Kinta padah ngan iya nya meh orang da giga aku. Ku orang indu nya bedau belaki. Pia ku Lalang weh mantang ke jaku iya sekali. Ooh dinga munyi nya tadi bala sida ke ari tisi ari tisi tadi weh. Nya beh nempik tikai. Au nya pedis ati bala indu nya tadi. Ukai nama sida iya ke sebut nyu nama kinta. Eii eii ngai ne kinta nya ke dambi iya. Iya aku tu dambi deh. Pia ko bala ke bukai nya weh ke betisi nya bala indu dara tadi bisi meda nya tadi nensam ke mua. Bisi keda nya tadi wai nyubit pah pangan diri. Ni udah meh kitai enda empu anak temuai pia. Ko bala sida iya. Au. Ooh enti nuan ngiga indu ke benama Kinta igat. Iya meh nya tadi ke ngenah tua ke makai nya, ke ngangau ke tua ke makai ke bilik tadi. Nya meh orang ke empu nama ke dikangau ku nuan nya. Pia ku tuai rumah weh. Au ninga nya tadi dia melalang lalu tekenyit kedi. Nai ku iya. Patut ati ku tu tak lain, ku Lalang wai. Dalam ati iya bejaku, iya nya tadi patut kin patut indu nya tadi jauh amai bajik ari orang bukai. Ukai bula-bula bajik, chukup pemajik. Pia ku Lalang bejaku dalam ati iya tuchum. Aaa nama tuai rumah ngangau ke anak dara iya pansut berandau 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 putus jaku. Kinta pan nyetuju nyanggup jadi enggau Lalang laban iya nemu Lalang tu tadi orang ke sigi beberita. Bepengering au bepenemu. Mai iya nemu laban sida kinta tu suba bisi gawai au orang gawai nyambut pengaruh. Temuai datai. Baka nya ke nya tadi bala temuai nya besebut ke lalang. Madah ke lalang tu sigi tau dambi ke laki tang iya bangat milih. Baka nya ke nya tadi. Betul bendar da lalang tu tadi nemu ngiga kinta pia mega kinta tu tadi nganti nya maya madah bedau tetemu ke laki ko ngam. Ko iya nyaut orang ti orang nanya iya ke ngambi ke bini. Nya tedanti tadi setuju meh kinta tu tadi jadi enggau lalang. Dipandak kitai jerita seduai pun mega jadi melaki bini. Uhh. Lalang nguai ngagai kinta laban mina kinta siku aja kanak tuai rumah. Nyadi lalang tu tadi agi bisi madi bukai bala madi iya suah nyaga bilik din nyadi lalang nguai kiya. Taja pen seduai udah jadi ke diwai tang kinta tu. Sebulan sekali iya mesti ngagai bukit gin betapa. Au enda nemu meh kitai nama kebuah nya betapa. Lagi kita ninga iya bepengujung iya lagi. Baka nya belama-lama tang lalang tu nadai ga nanya iya asal meh nya tadi nadai pedis penama semua. Ko orang wai pengering lalang tu ukai bula-bula kering. Udah nya lagi kita ninga iya. Betaun meh seduai udah jadi melaki bini dia meh seduai beranak telesak au seduai nya tadi bisi bulih tujuh iku anak. Nya iya. Nyadi anak indu seduai nya tadi. Ke diberi seduai iya nama Aju au pia mega Aju tu ai bajik amai murih amai kindai iya. Enda berasai bai insur dunya beberapa taun udah nya Aju tu mega bebini eh belaki. Belaki Aju tu au di rumah dia. Aju mega beranak lalu beranak ke siku anak indu ke benama Bulan. Bulan tu mega bajik amai ga nyu murih ke indai iya murih ke ini iya ini ku nama kinta. Emm bisi deh malam sekali kinta tu tadi meda hari manah amai nadai ujan terang bulan iya amai aju enggau amai nya iya anak aju ne tadi ngamai uchu iya meh nya. Ngasuh aju tu tadi mai tikai, tikai bemban au udah nya tadi lalu nitih ke iya bejalai ke babas gin. Datai ba ba tuchung bukit aju ne tadi enggau anak ke benama Bulan tadi asuh iya gali tinduk enda jauh ari iya ke betapa nya. Kinta pan lalu nuduk ka diri ba bangku eh ba batu ne tadi iya perlu betapa baru. Tiga bulan beturut, Aju enggau anak penema bulan nya dibai kinta betapa. Tang enda betapa datai din mina ngulu ke tinduk aja. Kenya. Emm nama gawai da sida nya tadi au munyi ku aku tadi maya hari gawai bala pengabang tu bisi datai penama semua. Orang ke datai bala pengabang-pengabang tadi au nyu bela bayam pemajik mua kinta weh. Taja pen kinta nya udah beranak au nyadi sida nya berimbai kinta duduk mua sepiak kanan iya aju anak iya au nyadi bulan nya tadi pangku ini iya kinta. Aaa lalang ati kiruh amai weh. Besambut ke temuai pia mega lalu ngirup enggau bala temuai. Bisi deh sekali maya nya tadi bala temuai tu lelaki lima iku. Nyadi sida tu tadi duduk betunga enggau sida kinta enggau bulan. Au sida iya lima ne tadi rindu amai meda mua mua kinta ne tadi wai. Nyau tebelenga deh sida iya meda mua kinta ne tadi meda mata iya. Meda idung iya. Taja pen Kinta tadi udah beranak, udah bisi uchu tang mua enggau kulit iya wai nadai berinsur wai. Nadai berinsur tuai, nadai nemu ngeredut penema semua nadai tang agi begetah agi pit baka nya sema ku jaku ke duai baka ke bedara nya baka dia meda tubuh aju nya. Nyu saru tu orang nya kadang kadang meda seduai iya kinta tu kumbai orang agi dara raya. Dia meh lebuh maya ngirup au sida lima iku ne tadi betundi au betundi tadi pentil pentil ngirup dia meh sida lima tadi lalu betudok ngansak semak agi nunga kinta enggau aju. Au kinta ke nunga mangku anak uchu iya bulan. Nyu betundi meh nya tadi ngumbai kinta tu ke dara. Au nyu duduk betunga sida inya tadi berandau betundi bisi deh sekali lalang tu tak meda lima iku lelaki anak temuai duduk nunga bini iya enggau anak iya ke enam bulan. Iya tak meda siku lelaki nya tadi tundi nyelai amai tak megai kaki. Bini iya tau nawis nawis kaki bini iya ke diwai ooh orang bukai ke ba rumah panjai nya nadai nemu nadai berani deka ngachau kinta enggau bula nya laban orang nemu sapa lelaki iya laban orang nemu sapa lalang tu tadi lalang tu orang ke pemadu berita amai pemadu kering au iya. Deka dituduh ke nyadi tuai rumah enda lama da agi nganti apai kinta. Nadai orang berani. Sida lima iku ke temuai nya tadi kena nemu ulu ili nya tadi datai deka nguntik ini kinta nya tadi nya. Tak angkat melalang tadi ke ruai. Au ari ruai setak nyin orang nadai memunyi. Nyi menda regap tubuh iya ukai nya mih mit orang menua nyu beganyang sema ku jaku ruai nya. Datai iya dia siku Tangkap iya, ayun ni kulu kin. Meredup terengkah beruai dulu din. Siku, tangkap iya, ayun ni kili kin. Kenya ga meredup ga deruai kili kin. Udah nya tadi, dua iku nya au ada tangkap tadi lalu satup kepala dua iku nya. Nama duai nya laka-laka tegaring luput tengah ruai nya. Nyadi siku da agi tangkap ba pegu lalu ayun ke kaki lima kin au enda terengkah kaki lima tang nyu lanjur terengkah ke tengah laman kin ke diwai. Aaa lalang tu tadi pan lalu nyau nurun tengah laman kin tangkap siku ne tadi ambi pasir tauka tanah nya tadi wai ada dipapa ke ngagai mulut. Laki temuai entari alu pejul ke ambi tanah pejul ambi tanah pejul entuk ke laki nya nyu luput au tebatuk batuk nadai ulih enseput mal ke kerja ke lalang tadi. Orang nadai berani nagang weh orang nadai nadai berani nyerara laban orang nyu takut takut meda pemesai tubuh lalang tadi iya ga mangah amai au gamal tadi keduai. Baka ke nerekam orang gamal tadi tadi. Aaa udah meh sida nyeluput kereja kelalang bedau nya. Bedau baru baka nya aja baru tikau baru baka nya aja. Enti nya bebukut iya peraba ka aku sida lima nya sekali lalang merawai ke mati magang. Au orang bisi penemu kering ke diwai. Udah nya tadi lalang niki ke rumah. Iya pan lalu duduk baru. Ngirup baru. Bala ke sunyi nadai ngeretik tadi ba kaki lima ba ruai nyu chapuh baru ke tadi nyi betabuh nyi begendang menya tadi wai au ra ke ngajat menya tadi. Bala temuai begumpul ke sida lima ke luput nya. Udah nya sida iya lima tanggung rengkah orang dalam perau. Din meh sida dalam perau din sida nya tadi bisi bala ke bukai naban sida pulai. Amm ukai semina nya aja bisi mega orang ke betusi. Lebuh maya sida lalang tu tadi berikan kulu au ngiga ikan. Ba enda jauh ari penaik sida iya nya dipeda nya tadi ulu mimit bisi siti pun pasau. Nyadi pun pasau nya lebat amai buah rinda amai. Sema ku jaku. Tang enda temu sapa nanam laban lebuh maya sida ke pindah kia suba sida iya. Sigi udah meda pun pasau mesai nya ninggi nya. Nyadi bisi deh dua iku lelaki tu tadi sida serumah. Nyu belaya berebut ke pun pasau nya. Bela ka ngempu ka ngambu tu pasau aku tu endur aku baka nya nya tadi tu ai. Oh seduai tadi nyu bebukut. Nyu beju-ju seduai nya tadi wai datai meh tuai rumah nyerara ke nya tadi. Orang bukai nyerara ke nya magang-magang berebut ke pun pasau nya tadi. Kenya. Aku enda nemu ngatur seduai di laban pun pasau tu ukai tanam duai di ukai mega tanam aku. Kitai bela tau ngempu kitai mega bela tau makai. Pia tuai rumah. Nyadi seduai nya tadi enggai. Laban pun pasau nya betul-betul bediri tumbuh ari mual rumah seduai iya kan rumah panjai nurun ke baruh ke nunga pun pasau nya perebut seduai nya tadi. Datai meh sida lalang tu ari ulu orang ke berikan meda pendai nya temayuh orang. Puh nama pengawa orang nya bakih ko orang weh sida ke sekaban tadi. Nadai nemu kitai ti baru datai aram meh enggau ngabas nya meda nama pengawa orang nya. Datai meh lalang dia tadi wai meda dua iku lelaki nyu beju ju nyu tarit tarit nyu bebukut apan nama semua. Nanya meh lalang nya tadi nama utai dipelaya ke seduai iya nyu nyadi nyadi nya. Tuai rumah madah au entua laki iya madah. Madah ke seduai berebut ke pun pasau nya. Tang pasau nya nadai orang empu. Nya utai ke damu seduai iya. Ooh ninga nya tadi meda utai nya lara nalah rara atur nalah atur bela enggai enggai ninga ke penemu tuan rumah dia melalang tadi wai. Ngingka sekeraga penuh lalu ikan iya perlu mansang agi pun pasau tadi wai. Datai ba pun pasau tadi ke ruai deh berap iya pun pasau nya lalu entun chabut ke deh wai enggau akar akar sekali chabut iya pun pasau lalu rebah ke ba depan mua sida maya mua mayuh dia. Nya peda deh pengering ngering lalang tadi. Chabut nya au ukai tumpu semua tak berap tak chabut iya pun pasau nya tadi ke deh wai. Nya. Nya nyudah gali ka aku dia garing ka aku udah chabut ku dia. Nadai orang ngempu nya. Di nang ngempu, di nang ngempu. Semua kitai nulih ngempu nya mangga magang. Anang berekak ke utai ketegal nya aja. Ambi pun pasau empa. Pia ku Lalang wai. Sagi pun pasau tu bediri, sagi nya kita nyenda nemu badu-badu belaya pun pasau aja. Tu nyamai iya. Iya nadai bediri agi. Pia ku Lalang. Bala bukai nyau bela beterangap ke deh wai. Bala bengap-bengap meda utai ke nyadi amat kering lalang tadi baka kena iya nyabut nya peda sida iya tak mansang nya tadi untung iya au udah nyentuk lalu rebah ke depan mua bala mayuh dia. Orang nadai memunyi orang nadai nya bala au mata ja peli-peli indah ke nya tuai rumah deh empu pun nadai entua laki empu pun nadai mega nemu memunyi. Meda utai nyadi baka nya. Udah nya iya lalu ngambi raga iya nyau pulai ke rumah sida iya sebuat ne tadi. Au mayuh agi cherita bekaul enggau lalang tu madah lalang tu kering mayuh. Lalang tu mega tebilang maya nya laban iya tu tadi udah mujur ngalahka kayau anak. Au kayau anak tu tadi bisi lima iku. Deka nyerang lalang. Tang nyu tebalit sida kelima tadi nyu lari besepar au nyu lalang tu tadi nyu nyerang sida iya tang sida lima ulih mati magang magang laban lalang suba nya meh lalang tu beberita amai. Oh dipandak kitai jerita au umur udah tuai lalang pa mati tinggal kinta aja. Umur kinta maya nya. Nyu udah manggai 60 lebih meh nya tadi wai tuai meh amai. Tang taja iya tuai, kulit enggau mua iya nya tadi wai tak nadai berubah. Baka nya di meda iya dara suba, baka nya di meda iya diatu ke deh wai mimit nadai mengeriut kulit iya nya tadi manah amai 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 amai. Orang sigi alit ati, sigi iran orang meda ginta nyenggai tuai tuai tuai. Nyentuk ke tuai baka nya. Au enti kinta tu nurun ke tanah mandi semua. Ukui ngetu bemain betundi, burung rami richah gaga ke iya. Ikan bela pansut betekulap gaga ke kinta nya tadi keduai. Au bisa bisa penemu kinta nya tadi enda nemu nama penemu nya. Malam nya bulan terang nadai ujan kinta mai aju enggau uchu iya ke benama bulan tadi betapa ke atas kin. Iya betapa seduai nya tinduk. Udah nya baru pulai. Selang beberapa hari udah nya tadi dia deh kinta tu enda mukai-mukai tah sakit wai. Umur iya maya sida iya idup ba maya nya besegulai sejalai enggau kinta ne tadi alit ati sida serumah tak baru iya sida iya meda kinta nya tak sakit. Sakit ke diwai telu raya amai baka ka mati sakit ne tadi. Laban ka ngelama tu kinta nya nadai kala sakit. Anang ke sakit baka ke pedis pala baka ke sakit berat nya tadi. Pedis pala nadai meh kinta ne tadi au sebingau nadai meh nadai kala sakit kinta nya au. Nya meh orang ngalit ati. Umur 60 baru orang tu tadi meda kinta tu sakit pedis amai. Au abih meh sida serumah nya tadi wai bala kiya magang bebai ke batu bebai ke ubat bebai ke penawar nya tadi. Ngunsut ngagai kinta nya ngicha kinta nya gerai. Tang enda ga kinta nya gerai-gerai. Awa meda nya baka nya dia aju lalu madah agi sida iya dia. Enggai nyadi tu enggai nenggai kitai tu ngiga manang. Engka te manang nemu ngatur ngubat indai tu. Ku aju ai. Emm orang perlu undur ngambi manang lemai manang datai. Sereta manang datai nya tadi dia deh manang nya tadi laban kinta tu tadi ba bilik besai au sereta deh manang nya tama ari kaki lima agi ruai dia tadi wai lalu tekenyit tadi wai. Au iya perlu teduduk manang nya. Enda ulih tama ke bilik kin. Enda ulih. Manang nya enda ulih tama ke bilik. Paling paling pen iya ba ruai nya aja duduk dia. Ooh enda ulih ku ngubat tu. Bisa amai tu, kering amai tu. Ku manang wai, ninga munyi nya tadi orang bukai perlu tekenyit magang-magang. Aju perlu nanya. Lapa manang. Nuan nekarap aku ngubat indai aku tu manang sapa agi? Ku Achung. Nyadi manang tu tadi kitai mega nemu manang tu ai. Taja pen iya bisa kelimpah ari iya nemu ngubat manang tu mega ulih meda antu ai. Ulih meda utai ke jin-jin baka nya. Laban manang tu tebuka mata enam iya. Sereta nya tadi manang nya. Bisi meda orang ke ba tubuh kinta nya baka tu. Bisi siku ratu tauka siku indu banci amai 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 indu ne tadi ke diwai duduk ba bangku au ngena kain bechurak gadung selampai bechurak burak. Bisi dayang dua iku sepiak sepiak duduk benung muput iya. Nya ke nyaga kinta tadi nya meh kebuah manang madah kelalu kuat amai kering enda alah ti laban manang. Orang bukai enda ulih meda tang kinta eh tang manang ulih meda uhh aku nguji berandau ngiya dulu. Minta kita nengui ngachau aku legi. Tang aku sigi madah, aku enda ulih berubat ke indai kita tu laban indai kita tu udah kuat amai, kering amai. Nadai ulih dikachau-kachau kami. Ku Manang. Ninga nya pia tadi, orang pan lalu ngauk ke magang. Sereta nya tadi Manang pan lalu mejam ke mata iya. Iya tadi laban kitai mega nemu Manang tu bisi iyang bisi antu ulih bejaku tu ulih bejaku enggau orang nya tu ai. Iya pan lalu berandau enggau enggau ratu nya tadi. Dia iya nanya sapa ratu nya nama kebuah iya ba dia au ke nya nya tadi. Ratu nya nyaut. Aku meh ke selalu nyaga begulai enggau tubuh kinta tu. Aku ratu siti pengaruh ke dikumbai orang Semar Mesem. Nemu kita pengaruh Semar Mesem bala peninga. Enda nemu uji kita meda ba channel aku tu taip kita jenis-jenis pengaruh Semar Mesem. Nya reti iya. Ninga nyepiak tadi manang lalu nanya baru ooh dei uhh ke ratu semua biasa. Hari ni penatai dei ku manang nya nyadi iya nyaut iya tadi datai ari atas bukit. Atas bukit Nur Kinta selalu betapa. Nah nemu kita nama kebuah Kinta selalu betapa sebulan sekali lagi kita ninga iya. Tanya manang tu nama kebuah di selalu nama kebuah di diau ba tubuh iya nama kebuah di nyaga iya pen nama semua baka nya. Nyadi baka tu aku nerang ke dulu agi kita bala peninga jayau semua mesem tu tadi mayuh guna. Satu iya ulih guna kena di ngiga duit narik rezeki narit rezeki. Kedua Iya mega ulih kena deh ngiga laki. Nya tadi au ngikat laki ati laki awak kena gila indu bukai baka nya. Ulih ulih nadai masalah. Ketiga semua mesem tu ulih kena deh bisnes. Keempat semua mesem tu tadi ulih kena deh ngemajik kediri. Meda baka ni gaya deh nguna nya. Au. Deka tu deka nya deka tu deka nya semua ulih magang-magang. Nyadi enggau kinta tu tadi dikena iya ngemajik ke mua iya. Nya meh kita ninga ku madah tadi kinta tu sampai umur 60 iya nadai berinsur tuai. Iya agi biak agi dara gamal iya. Nya meh kita ninga tadi kinta tu kedi dikerindu orang bala mayuh bala lelaki bala indu bala jelu semua rindu magang-magang temuai mega rindu meda iya. Iya disema ku orang indu pemadu bajik ba menua nya. Nya nemu kita nama kebuah iya tadi betapa. Nyadi iya tu betapa tu tadi ba atas bukit nya ba ketu. Enti orang ngena semar mesem tu minta ulih dipinta di ari sanu ari sanu ari mensia semua mensia meri di ok iya sigi bisa sigi bisa. Tang enda telaban ke pemisa baka Ong Kinta tu. Nyadi Ong Kinta tu iya empu minta ke diri empu dalam babas kampung puang din. Nya sigi asli pio iya amat. Nya baru iya bisa amai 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 amai. Di minta ba antu nya. Baka chunto enti Kinta deh bisi enti Kinta tu meri orang tu orang minta ba Kinta tu. Enda agi antu bisa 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 tapi enda baka bisa di minta ari pun iya baka nya ari sigi akar iya empu. Nyadi indu nya meh tadi ke ngasuh kinta tu bajik gamal iya tadi enti orang meda iya tadi orang sinu ati rindu ke iya enggai badu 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 meda kinta tadi ke nya tadi sampai ke orang nyabak bala anak temuai bala lelaki ke nanya ke ngambi bini suba sampai rauh rauh nyabak tengah laman ketegal pulai enda bulih kinta mayuh baka nya. Au nya tuju iya ke betapa niki atas bukit nyin. Ko orang nusi. Orang selalu nimbak mansa bukit nya tang orang tu tadi nadai meda batu dia. Tang lebuh maya enti kinta tukar betapa kia sebulan sekali batu bechurak burak nya sigi ayan. Nama kebuah betapa dia milih maya malam ke terang bisi bulan purnama semua baka tu. Lebuh maya betapa semalam malam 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 nya tadi dia deh panchar bulan nya tadi kena tubuh iya. Nya iya seagi bulan nya manchar tubuh iya seagi nya pemajik iya sigi terang baka bulan. Baka kitai meda bulan rindu. Terang bulan tadi baka nya kitai meda kinta tu nya meh sebulan sekali iya mesti betapa au awak ke ratu nya meri pemajik iya bajik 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 baka nya ari panjar bulan nya tadi. Baka nya nemu kita nya utai ditusi ke ratu nya ngagai iya. Nyadi baka tu enti diminta ari orang. Ni maya deka ngena ngena ni maya dinggai ngena suka ati ulih bebas nadai masalah nadai ngachau deh. Tang enti baka enggau kinta tu ka pedis pedis mimit. Laban enggau kinta tu endang sigi pinta iya ari asli, asli dalam tebap dalam babas empu. Utai tu enda tau putus-putus. Mesti turun temurun udah kinta anak iya udah anak iya anak anak uchu uchu ichit ichit baka nya. Au sampai kinta diri empu madah ngagai ratu nya iya tu tadi badu deka ngena nya baka nya. Lebuh maya iya badu dia iya tadi nyunggai agi ngena nya tang kinta mesti ngiga sapa keturunan darah iya diturun ke utai nya mesti baka nya. Nya lah nya tadi dalam keluarga kintan tadi enti bisi indu mesti indu nya diturunkan ngagai utai nya. Nya meh nya tadi iya nya tadi enti iya betapa iya selalu mai aju enggau uchu iya ke benama Bulan laban iya deka ngasuh dua iku nya meda pengawa iya lalu deka ngasuh dua iku nya nemu dini endur iya betapa. Nyema sapa entara seduai iya dipilih iya ila bulih utai nya seduai iya nemu nama teka digaga kini tuju betapa malam kemaya mesti betapa baka nya nemu kita mesti mesti turun ke. Emm udah nya tadi. Lebuh maya iya madah kediri iya enggai ngena nya agi iya ka turun ngagai anak iya, baru ratu nya tadi ngambi utai nya ari dalam tubuh iya. Lebuh maya ratu nya ngambi utai nya ari dalam tubuh iya, dia kinta tu deka sakit ngujung ke iya tadi alu mati. Nya nya mereti iya enti maya iya enggai ngena nya agi iya nyu dah tuai mamai meh nya kapai ngena nya agi baka nya tadi. Emm. Manang nya nusi nama utai ko randau iya enggau ratu nya abis terang tepedah ke manang nya murah nemu magang magang nya tadi au. Nama sehari nya Kinta mati. Lebuh maya Kinta mati dia orang meda tubuh Kinta tu ke dara burak ke begetah agi kering agi segala tubuh ti agi manah pakai anu dara. Lebuh maya iya mati, dia ditubuh tadi alu bebali baka ni umur ke 60 amai-amai laban maya nya umur 60 tang mua enggau tubuh iya ukai baka ke 60 baka indu dara ke agi umur 20 taun baka nya. Maya iya mati sehari nya, nya meh orang meda tubuh iya tadi nyu lemi nyu kelempis nyu ngeredut nyu lanjut buk iya ke chelum nyu buban magang-magang bulu mata iya buban iya nyu nyu ini orang. Nya meh sebenar iya kintan tadi umur 60 lebih taun nyadi ini orang da dek pemisa-misa lebuh utai nya dichabut tarit ari tubuh iya. Baka nya. Ok lengka kitai cerita nya tadi udah orang nganyung kinta tu ke pendam penama semua ok dah. Nyadi ukai ne aku madah tadi ne utai nya mesti diturun agi anak-anak. Sapa diatu ke ngibun semar mesem nya. Nya ulih kita neka iya sapa. Sebulan sebedau uhh Kinta mati dia Kinta bisi berandau enggau anak iya Aju. Aju tu tadi deka diturun ka Kinta utai nya. Sebulan sebedau Kinta mati, iya sigi nyetuju ka Aju. Aju mega setuju pia mega bulan ke kepenudi nya tadi ba Kinta reti bulan keterubah ba Aju, Aju malam nya nurun betapa ngagai bukit kin. Baka nya. Utai nya lalu tama masuk ke tubuh iya. Berupai bendar ke deh wai Aju tadi wai taja pan umur udah nyu indai orang au. Bajik meh baju aju tadi ke duai tu rindu lantang burak aju tadi ku nyu penching au nyu lecek lecek ke mua aju nya ke diwai ke tai mega nemu inu memaluh tu ke diwai bajik amai iya eii neh memain kita ke laki nya kita saru kita meda pemajik inu maluh. Enda kala kita meda aku kala meda ku kami semenua bisi jadi enggau memaluh bajik ke diwai ukai bula bula kita aku mali nundi kita. Tau enda irup ku kopi ku legi pama ku nundi kita. Chara ngetu ke utai nya baka tu. Orang ke benung ngibun nya mesti mati baru iya ngetu. Sagi nya idup mesti diturun ke ngagai anak indu baka tu. Dalam siti keluarga tauka siti rumah family mesti bisi anak indu betul. Enti beranak empat Abih abih nadai siku indu tauka dua indu baka nya. Enti deh beranak dua abih nadai siku indu baka nya. Nyadi aju tu tadi beranak lima tiga indu dua lelaki. Au agi nya agi diturun agi bala anak iya anak turun agi bala anak baka nya baka nya baka nya baka nya. Tang aju tu mikir baka tu. Iya berundingka anak iya ila. Enti iya nurun agi anak iya dia deh kasih pedih bala anak iya laban bai insul dunya nyu majak maju semaju maju semaju nyentuk ke diatu ukai kitai diau ba kampung belama kitai mega bekerja sekul baka nya tadi wai enti bala anak iya ila diturun ke utai nya nyu kerja ke bandar ke Jakarta kin tauka ke Kalimantan kia ni nya alah setiap bulan nikal pulai ke menua kia betapa enda ulih. Satu sekul enda ulih, kereja enda ulih baka nya. Nyadi manah gaju tu tadi wai panjai runding nya tadi kasih ke bala anak iya. Nyadi andai kata orang chuntoh aju tu nurun ngagai anak iya bulan, entang bulan tu ila belaki tauka nadai bulih anak tauka iya mandul uhh mati iya. Mati utai ke sema mesa men tadi nadai nadai nyangkit nadai. Nadai perjanjian nya agi deh nadai tulung menurun. Iya lalu ngetu naka nya aja nadai ngachau nyawa baka nya. Tang enti baka aju tu tadi deka ngetu ke semar mesem nya enggai turun ngagai anak iya enggai enda enggai iya mesti mengorbankan nyawa iya untuk ratu nya. Baka nya. Au faham kita ti ku aku. Enam bulan udah nya. Aju ditemu mati. Au pemati aju tu tadi benung betapa. Iya madah ngagai ratu nya aku enggai ngena utai tu agi aku mega enggai nurun ngagai anak aku kasih ke anak aku. Enti pia enggai nenggai nuan aku ambi ku ratu nya. Au ulih nadai ngawa. Asal meh utai tu putus ngetu ba aku ditu aja. Enda ngachau bala anak aku dudi hari ila ku iya. Aaa nama deh mati meh tudah aju tadi benung betapa ke deh wai. Laki iya sigi udah pekat iya dulu baka tu. Enti di meda aku enda pulai pagi pegila abas deh aku. Nya ku la iya madah ngagai laki iya, laki iya ngauk ka aja. Laban laki iya nemu iya betapa kin nadai nadai nagang laban nemu tai nya enti enda betapa nemu nganu. Enti pulai enda pulai udah tengah hari diri dia laki iya enggau aju enggau bulan pan lalu ngabas indai seduai kin meda bini udah mati keri wai. Mati manah wai au tuchum manah gama mati nyeburak amai iya nyubajik amai baka nya. Diatu ku sida ke nusi tu tadi bulan madi bulan tiga iku nya anak anak bulan tadi keduai bajik amai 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 kadi. Enda nemu meh taja pen sida nadai ngena utai nya agi tang engka nya bai tulung antu nya kini tauka uhh kadi neh tauka purih ke bajik sigi te murih kini ake inta bajik orang nya ke deh wai. Nya ke nya cerita nya tadi. Au cerita bekaul enggau aki kitai lalang ini kitai kinta ini kitai aju indu kitai bulan. Tang dunya kemaya hari diatu Pedis amai deka meda bansa orang nya wai bisi asai aku bisi ne beda pupus agi bisi tang pedih deka dipeda laban orang nya nyu mimit semimit tambah mega sida iya nyu jadi kawin champur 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 deh baka nya. Nyadi ari cherita tu tadi kita nemu moral iya enti kita deka ngena utai baka nya. Runding manah manah laban iya nemu makai nyawa ka diri empu. Tang kitai Iban ke temu aku jarang ku kitai Iban nemu bisi utai nya. Bisi aku kala meda kitai Iban ngibun nya tapi mayuh kitai Iban enda nemu nama tuju nya, nama reti nya ninga samar mesem tadi. Enda nemu baka nya semina ninga nemu ninga belagu tentang enda nemu reti iya. Baka nya mereti enggai kita enda nemu nya.